He wīkene nui te whai te haere ake nei i te mea ka mumura mai ko ngā rama ki runga i ngā ātamira kapa haka o te rohe o Waitaha o Tainui anō ki, kia kite rā ko wai ngā kapa haka ka whakakanohi i ngā rohe nei ki Te Matatini ka tū ā tērā tau, ā, e tū takarerewa mai ana ko Tīmoti Tiakiwai kei Kirikiriroa ia i tēnei wā. Tīmoti Tiakiwai, he aha te aha? Ah, tēnā koe e Hārata Brown, ā, i tēnei wā e rono ana, e haruru ana te atamira i nā kapa whakanahau. Ahakoa te heahea, me pono taku kōrero, te heahea o tēnei mea te huarere, ā, i haramai te tini me te mano ki te tautoko i ō rātou uri. Nā, ko te whakapae o nā kaiwhakahaere, ka tae mai e hia mano nei o te tanata ki konei ki te papanui, ā, hei whakawhānui ake i aua kōrero, whakarono mai ki tēnei pūrongo. Kua rite te atamira mo te pakana ka atu. Ko te whakapae ka tae mai te 5,000 tangata hei ngā rā e heke mai nei, nō reira, koirā te mahi tino nui o ngā kaimahi 100 kei konei ki te mahi i ngā mahi hei painga mō te iwi. Hei te rā nei, hei āpōpō hoki i tū ai nā whakataetae ā-rohe o Tainui waka. Mo ia katoa te whenua o Te Papanui e nā uri o Waikato whānui. He ko ana nākau te kite. Ki koro pene, hikaka te wairua e hoa. Mai i ngā rā tae atu i tēneki rā, ā, kua tae mai te nuinga, torutoru ngā ngā rōpū kei te haere mai. Ko Rongonaene he tata ki te 23 te nuinga. He kaupapa kāre anō kia tū mō nā tau e ono nā nā āhuatana o te kōwhiori. Nā runga i te tino roa o te wā kua tū tētehi hui pēnei i tēnei, ā, e hīkaka ana ngā iwi katoa o Tainui, 22 ngā kapa ka tū i tēnei tau, ā, he tohu tēnā, ā, kua, kua roa te tatari, kua roa e whanga ana kia whakanui tō tātou mana Māori motuhaka, motuhake. He kaupapa nui mō nā uri e noho tawhiti ana mai nā ahikā o te kāinga. Koinei te oranga kei te, ki te hoki ta mātou me kī ta rātou nei e taha ūkaipō, ahakoa noho tā, tawhiti mai, ki ai te koro mai mōkau ki runga, Tāmaki ki raro, Pare Hauraki, Pare Waikato, Te Kaokaoroa. He whakanahau i te rā nei, heoi anō āpōpō.